Тоқта, тоқта деймін. Қашма, тоқта. Сауныңды немеш қоғлайсын? О, өзі дәптәсін, бола. Бола, мен ештім қылмадым. Ялға айтқанды қара теке. Сілерге зады нем болды? Кешірген, бола. О, мені терік тұрып, ашығымды келтіріп әтті. Қара оғлым, әр қанша ашығын келген тағдырды мұ, ешқачан яман сөз қылмасылығың лазым. Балларым, пайғамбарымыз Мухаммед алейхиссалам, мұсылман тілі вә қолы білен башқаларға зиян еткізмеген кіші дұры деген. Шоңы біз башқаларға сылық сыпайы муамалы қылышымыз, әмді чырайлық сөзлеріні қылышымыз лазым. Кәчіргім бова, нәсиетлеріңі чоқым есімді сақлаймен. Кәчірімні сыңлыңдың сорсаң, текімі жайды ішқылған болы сән, оғылым. Сәнді кәчірім сораймен, умақ сыңлым, мені кәчіргін. Аңлыдың мұ, қызым? Акан әплішіп қалайлы деп сәндің кәчірім сораватыды. Сән мұ, геп қылмай қарап тұрсаң болмаз, қызым? Болыды, сені кәчірдім, ака. Ә, әмді яқшы болды, қызым. Мұсылман, маны мұшындақ болады. Мұсылманлар әр вақыт әтраптық кішілерге сылық сыпайы муамылы қылыш керек. Әмді сілерге пәйғамбірімізнің аяты әқідікі бәқәліклеріні сөзләшіні давамлаштырайым мұ балдырым? Әжеп яқшы, әжеп яқшы, біз мұшыларды алайын едіп сізді іздеп маған еді. Әмісі башылдым балдырым. Өткен қытым пәйғамбір әлейхиссаламның аяты әқідікі икайыны сөзләп, Абдул Мутәліпнің оғлы Абдулла білен Аминаның тойы әқідікі ерді тоқтыған еді. Mübarek olsun. Rahmet. Allah seni öz panahıyla saklasın. Rahmet. Kızdırıp'nın üyüge kaçan barmakçı bulu atlı. Evet, ballarım bilen belli yolu çıkınız. Benim o yasırıp'ta kılıdığan işim var idi. Malal görmeyi benim ilav algan bolsuları. Elbette boludu. Әбәшістан патшайы, Йемен дөлтінің сұлтаны, Нәжаши алилері яшығайла. Кәлгініңі қаршалымыз, Йемен хакімі Әбрәхе. Йеменнің әхвалы қандарақ? Өрметлік алилерінің ілтіпатыда, диярымызда тенеш, хатыр жәмлік үкім сұрватыды. Өз орымға исіл соғы саламдан еп кәпсен. Толымы яқтырдым. Йеменде сан-санақсыз мал дүнияғы ерішкен ұқшымам сен. Жанаби алилерінің сәлтәмінті алдыда, еліп кәлгенлерім пәкәт деңіздің бір тамче. Йеменлікләр дөлетімізге қаршы әркәтті болмағанды. Ола хүкімранлығынға бойсынып, яшаватам дие. Чарысыз іш йоқ сәлтәмінтлік алилері. Жанапларының үкімранлығыры ке башқы вилайетлерге оқшаш, диярымызды мұ, теніш аманлық үкім сұру батыды. Хатыр жән болдым. Ондақ дияны башқы мәсілі болса, татынмай сөзді. Алилері, мойын бір мәсілі бар еді. Кіне еті? Озырлығы келіп етіп, қалламғы бір пилан келіп қалды. Алилері ижазет қыландырлыкен білмедім. Немі пылан? Кіне еті бақ кіне? Өрметлік алилері, Йеменліклер вә оның еқін әтрапыдегі кішілер бір ибадет ханығы чоқынуды. Қон ирекидеки мал мүлікіне шо ибадет ханығы атайды. Фулқым сенді, Әбрәхе. Игерліген ішенчілік мәліматлардың қарғанда Йеменліклер мал бесатыны, құрбанлығыны әр елі мәлім бір пәсілді Мәк шәрдеки Кәбә деген қоны ибадет ханығы іліп барармыш. Олар хажы болуш үшін Кәбіні тавап қылармыш. Кәбіні бәк ұлық білермиш. Әмма немі үшін шында қылдығанлықыны білелмедік. Неме? Олар құрбанлықны ашу жансыз таш бұтларға беремдікен, бұт оларға ешқандық іш қылып беремейдіған жансыз хәйкәл тұрса, әжіба олар бұны білмемдікіне? Алилері, менің бір планым бар. Қыны айтқын? Біре чары амал тепіп, оларның ибадет қахины Йеменге өткелісек, о чағда нұрғылған байлықлар алилерінің ғазинесіге өзлігінін кіретті. Әбрәхе, қанда қылай дейсен? Алилері, меніңші бұй әрге толымы көркем, әшеметлік бір чиркау салсақ. Чиркауның ішіні чырайлық біздісек, Йеменліклер әж ибадетлеріні бұ чиркауды қылса деймін. Әгер бұ пилан ішкі ешіп қалса, оларының бүтін мал дүниялары біздің болатты.
Ular kabini taşlap bu çırkavgı kiler mi? Hac faaliyetini çırkavdı kılar mı? Alileri, menimce ular çokum şundak kılıdı. Çünkü ular nadan halık. Bu nadanlar çıraylık, eşemetlik bir çırkavının varlıkını bilse, o konu öyge hergiz barmaydı. Kabe adlı bir öy, ular bundak eşemetlik öyünü körse, aldı kendini karamay kabini taşlap bu yergi kilişidi. Bundak bulganda biz mu məqsidimizgi asalla yiğitimiz. Ebrehe, bu buluduğun plan iken, ben obdanırak oylanıp andın sana cevabını verey. Çırkavuğa nemidap isim koymak istedin? İsmini El Kalis koysak kandak bula alileri. Kalis bizden telimizde kres digen məndi o. El Kalis, aşu heşemetlik çırkavuğa layık isimken. Ey kumandan, Yemenliklerden haber var mı? Kris çirkavı hakkında bir yakış haber var mı? Hazırca iş kanda haber yok. Bu iş biz oylagandık onca asan iş kaçmaydı okşaydı. Kandak deysen? Paylaşçılarımızın malumatı karganda Arapler bu teklifke razı emesmiş. Bunu kabul kılalmasmış. Ular fakat kabinle uluğularmış. Yamını kelse kabini kodaş için uruş kılışık teyirmiş canapları. Hazırca ular halgın mı digeç dursun? Vakt gelgende yeni kalış çıksa, ularga mecburu kubul kıldırışka biz ba. Ularının hazırkı pozisiyisi keyfiyatımızga tesir yetküzelmeydi. Bilsen ular çivinğı mı çekilalmaydı gınıkak? Ben bu kıyaklığın edibini ondan rak verip koymuşsam olmayıdığına okşaydı. Onlarının kendisi oluk mu? Ya ki biz salıdığın bu çirka oluk mu? Karap dursun. Onlarla bunu bildirip koyayım. Merhaba Bereka. Amine'nin ehvalı kandığı rak. Ondan durup adamdı. Ehvalı yakşı. O meni bazardan özüge kiyim elip gelişki buyurgan idi. Mana bazarga ketip attı men. Amine'nin tuğutu yakınlap kaldı o deymen. Hazır ehvalı yakşıdı he? Tehe vakti var o deymen. Allah onu ve hamileni öz panahıydı saklısın. Amine'ye salımımını yetküz. Oğlum Abdullah'ını Şam'a evetken idim. Bugün keş Amine'nin ehval soruğlu yeni kırdıgallığımını yetkin. Bugün müşinçlik bolsun ballarım. Allah halısa hikayenin devamını əti eytip berey.